Berarti tahu dari informasi atau dari mana? Tahunya sini dari informasi atau Google? Dari itu pas lewat itu. Pas lewat ya. Kan dia main atribut militer loh. Ya. Terus saya saya ambil banyak di sana, dia lagi di mana gitu. Merah berapa tuh itu? Jadi agak hitam ini kan jadi pembakarannya kan nggak sempurna, merah jadi berat. Jadi kelihatannya koilnya kan udah ganti ya, koilnya kan sudah ganti mana koil pasti ini kan koil kan sudah baru semua, kelihatannya ya intinya ya, makanya kalau pembakaran nggak sempurna kan yang jadi boros. Dan termasuk ini cc-nya besar ya, makanya merah. Terus ini kayak males terus ininya tenaganya jadi berkurang. Ada ngebul nggak? Ngebul. Nah itu jadinya nanti olinya membakar oli itu. Harusnya oli untuk pelumasan. Boleh tapi kan kayak ngebut itu loh. Kalau ada embunnya, kalau pagi hari itu nggak apa-apa, itu malah sehat mesinnya. Jadi kalau borosnya itu karena kalau seandainya oli nggak ganti, terus tenaganya kan jadi berkurang. Karena harus mungkin ganti oli. Nah, terus untuk menghilangkan kerak, caranya ya Pertama itu biasanya orang kalau mau jual mobil nanti tenaganya enak. Karena habis dibilang emang nggak tega. Kok jadi enak ya, kok jadi eman-eman kecuali yang paling pertama itu 100 banyak ini ya belum setahun, kalau yang 100 tahunan lah. ini kalau dulu kan mobil dinas ini ya, mobil komandan pakai Verosa apa enggak? Apa ya, Verosa setting. Iya, dipikir sama Verosa. Kalau sekarang yang mobil komandan itu ras. Oh itu kasih komandannya sekarang Di atasnya lagi. dan itu Ya kemarin dapat apa, Pak Menhan itu ya Babinsa ya, bukan bisa ya yang dapat motor-motor uangnya ya berat satu orang atau satu kampung, satu kecamatan ya. Ya satu orang. Karena saya lihat motor dari dulu kan nggak ganti-ganti. Dulu kan saya tahu waktu 2010-an tuh motornya kan yang kandre itu loh. oh iya.
belum bisa saya jadwalkan kalau hari Jumat itu kan Magelang, Gendang Magelang, tapi kebetulan hari ini belum ada jadwal keluar, makanya di rumah saya itu.